Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan Ameli at taga Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablaawan kayo mampay di ta istasyon ti radyo, kastameten kadagiti naayat adumdumngeg iti daytoy a programa. Ilingad nak itinagan Ameli. Kayat kumamet, apay drama ti pakasaritaak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Meli diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Maladingitan anak ko, taalaan na kamot ti asawa mi di lugar da. Sapay adayo ijay. Di kay madanagan, nanang. Tapasaray umay kami matla sumarungkar kada kayo. Ay, agyaman akno kasta anak ko. Amang ano inton addakan ijay. Kat saan mon ama isa parti umay ditoy. Mabalin ayamat adi kay pasyaran, nanang. Kanayon kayong awagan iti cellphone. Tapno saan kayo unay ama ikawa iti kaawan ko. Numabalin la ko maaditoy kayo laangan nga agyan. Imbagamot ngamin ni Darwin nga ijay kano ti ayan ti trabaho na. Anya ngay nga rood. Saan ba't amabalin nga ibabaw iti panakyasawam anak ko? Ay, ulay kat ni nanang kun aya. Talaga akas ta, nanang. Uy, dan tinapinta sa bakit ko ah. Itatada ka dito eh. Ibagak ti kayat ko, bakit? Awagan naklata ka din iti Meli. Tsak kayat ti bakit. Tasanak pa'y matabakit. 25 ko lang. Matungpal ti kinunam, bakit? Na, matungpal ko nam bakit ko nam matlata. Aywan gaya man niya. O sige, tapno di mo mat ko na. Darling, kunak man langin. Mayat pa'y. O, anya di ko nam nga ibagam. Kastoy na eh. Tapno naragragsak ti buklenta a pamilya. Masapol adakkel a pamilya ti buklenta. Uray aganak ta iti sanga dosena. Ay na, agasam ngay. Di pa'y kasla akton takong. Ha? Ay, diyak kayat. May salaang ti kayat ko. Anya? Ay, saan mo't darling? Naragragsak mo't laeng no ado ti anak ta. Narigat ti aganak kan agaw awir. Sige, naipilit mo ti kayat mo. Agawid aklaang. Ha? Ay, saan Saan ka nga agawid? Bakit? Bakit manin? Kunak adyak kayat ti bakit nga awag mo kanya? Ay, sorry darling. Saan ton? Walisak man ket di dagi ti bulbulong dito yung paraangan. Tanya, nakaad-ado. Agkaiwara. Balasang ka. Si kaka di ti asawa ni Darwin. Ay, uwan tata. Apay? Adda ibagayo? Awan, balasang ka. Itala ngamin ang makita ka. Isu adinamag ko. Dahil ti balay ka. Balay, agkaruba tayaw. Awan ka duwayo di tadakkel abalay, tata? Ay, awan, balasang ka. Balo ak ngaminan. Ni, adda tugaw dito'y sirok ti kayo iti nagbaitan ti balay tayo. Agtugaw tayo man kit di, tata. Tagsarsarita tayo. Agyaman na ak balasang ka. Ay na, mailiwak meten ang makisarsarita. Apay, awan anak yo, tata? Adda, pituda amin. Nasawaan damot amin nun. Kat adda iti adayaw. Kasta ka di, tata? Oh, kaslad na pampanunutam darling. Kuang amin. Nagtungtungtung kami itay itila kay akaarubat na.
Kasla na liday. Pagkunamat? Kailiw na kano ti kasarsarita. Iso aday kay, nagsarsarita kami. Mayat nga rod, darling. Tadagayem mo akaroba ta. Seryoso darling. Madlaw ko ngamin akas la nabaybayan. At damot anak na ditoy. Sabali lang ti balay ta. No daduma, makitkitak nga umay namat paspasyaran ti amana. Kasta ka di. Ay, malagip ko lang kat nga rod ni nanang. Dandan ni dinak palubusan idi umayak ditoy. Ay, wanan niya. No kayat mo, darling. Intaya ba ni nanang ditoy? Tagasawa dan itilakay agayem mo. Nego. Puro ka kalukwan. Nego. Anya agayim akon kunam. Nagsakit ti kinudot mo. Amo, balasang ko. Kasangay ko inton bigat. Ay, malagipdak nga tapay dagiti anak ko. Apay tata, no agkasangay kayo, awan ka diti umumay kadagiti anak yo? No daduma, adda. Ngam no daduma mat. Awan. Ala, bayan nyo, tainton bigat. Da kami ti kadwayo amang celebrar iti kasangay yo. Ha, ay, agyaman akno kasta balasang ko. Uray kaskasanaw. Mariknak nga adda mangipatpatag kanyak. Uray basti ti pagsasangwan tayo, tata. Tinapatag. Naragsak tayo. Amo, balasang ko. Sipud adda ka. Dakkel tigimin awaan tiriknak. Taadda makasarsaritak. Kasta ka di, tata. Awan ka di ti sarak mo ita, darling. Awan. Apay, kayat mo ti agpasyar? Saan? Kasangay ka no jila kay akaarubat na. Sorpresaan taman. Agluto ak itibasit amakan. Taaglalangan tayo dita sirok ti kayo ang nagbaetan ti balay tayo. Mayat nita. Bilibakan ka. Wana, takasi mo tigayem mo alakay. Apay nga rod asabali tangirsim. Kasan mo sa bali? Alakit din, yung kaglutoon. Sige. Awan gayam, tulungan ka lang ngayon. Tane, at danjay gayem mo ijay sirok ti kayo. Kaslapad padanan na ka. O sige, agluto tangarudan tapno mabibit. Happy birthday, Tata Anton. Happy birthday, tata. Ay na, Pagsasangwan tayo dahito ibasit ngayon luto, may kinibakit. ay na. Agyaman kada kayo Happy birthday, Tatang! Ay na, agyaman anak ko. Agyaman taimay ka. Wan, Tatang! Amom, Milton. Gayem mi iti asawak ti amam. Kasta ka di? Agyaman kada kayo, ha? Ala, pagsasangwan tayo dito ibasit ngayon luto, may kinibakit. Kas panang silibrar tayo, iti kasangay ni Tata Anton. Nagawid ka din di anak yo, Tata? Wen balasang ko. Adda ka no nga minaskan nga aramidin na. Di agmay sa kayo manan. Ay, awan ti mabalain balasang ko. Idi pinadakal ko ida. Tinted ko amin akabaalak. Naragsakak anang ipaay iti pagrabengak kadakwada. Ngam itatalakaya kon. Saan ko idang obligaran amang bantay kanyak. Adda kadakwadan day taa. Adda mo't ngamin obligasyon da iti pamilyada. Kasta ka di, Tata. Ay, nagrigat mo't gayam tibiyag tinataangan. No panawan ti anak na. Oh, apay ang balasang ka. Napaulay magkamatan. Kwa Tata. Sige Adda pa'y gayam aramida. Sige, balasang ka.
Darling, masikog akon. Ha? Diyak la imbagbagata sa anak pa'y asigurado. Ngam itata sigurado, iso nga imbagakon. Agpaiso ka ni darling? Ay na, umay ka man. Ay na. Iba ba na? Kamangan no maibatan na. Diyak ngamin mas baalan tiragsak ko. Kahit, anyang ay, patuluyom ka di jay bagam, amay salang ti anak ta. Idi dayta. Ngam idi nakitak ti kasasaad ni Tata Anton, nagbaliw ti panunot ko. Anya ti kahit masawan? Inton makiasawa ti anak, panawan nanto dagiti naganak na. Ket kakaasidan to ang mabati. Awan ti mang taripato kadakwada. Iso ano maminsan, may mayat, no adu ti anak. Tano kas pangarigan man nakiasawa dagiti daduma iti adayo a lugar, at dalata mabati amang taripato kadata. Juan, kastamat tinapanunot ko, darling. Dakkalan ti tiyan mo, darling. Mas dawak. Kasla nagdakkal unay. Singin samot dagiti ipasngay mo. Ingka man nagpa-ultrasound, tapno amuta. Saan? Tapno sorpresa? Ketapno saan ka amarigatan dito'y balay. Intaalahan ni nanang mo. Tapno adda kadwam dito'y. No adda ak iti trabaho. Agpaiso, darling. Intaalaan ni nanang? Wen. Ang naman niya ti kahit mo. Intaalain, tapno adda kadwam. When no intaalain, ta ipaasawa ta kinila kay Anton. Ay, sika talaga. Puro kakalukon. Awan da akas limbaga ka. Nagasawa danton kinitata Anton. Di santo na pumanaw dito'y. Ha? Oo. Di nasaya timbagak. Agmay-may sa ninanang iti balay na. Agmay-may samot ni Tata Anton. O, di no agasawa dan, duwadan. Yakamukan ka. Basta, kayat ko nga dakad kadwak ditoy, numapan ka ag trabaho. Ay na, anak ko. Dakkalan ti tiyan mo. Singin samat. Ado nga rod ti mangibagbaga asingin, nanang. Kaslakas ta nga rod ti panagkitak. Ang imbagman, ta nakalagip kayo nga imbay pimasyar, anak ko. Saan kami lang apimasyar nanang? Umayda kayo kuyugan. Tapno adda kad kaduan ni Meli ijay balay, no adda ijay trabaho. Sige, nanang. Tagmay-may sa kayo mutlaang ditoy. No, kasta ti kunayaw. Agad sumurotak nga rod kada kayo. Ay na, agyaman kami, nanang. Saan kan nga agyaman, anak ko? Tapagrebengak ti tumulong kan ka. Agyaman ak, nanang. Imbaglakit di tanasing pati asawak. Ket kayat na kayo nga alaan. Siyempre agmay-may samot ni nanang ditoy. Awan ti kadwana, kasanungay no agsakit. Day tangarod ti pagyamanaken ka, darling. Taman nakaawat ka nga asawa. Ay nabalasang ka. Napintas mo't gayam ni nanang mo. Isumot lagayam napintas ka. Tanapintas ti inam. Saan mo, tata? Ninanang ko ati napintas. Sana siya. Ay, isaan man, balasang ko. Napintas kayo adwa. Sige man laangan. Ay, ungayam, tata. Sige mapanak pa'y di tabalay mi. Nabanugak ngamin iti biyahe. Ket kayat ko ti aginana. Sana bale, tata. Baliwan tay tumanen ti agsarsarita. Ala, magna kalaang anak ko, tapno mawatwat ka. Siya kun ti agdalos di tirwar. Ay napasensya kayo, nanang no da kayo ti aglinis. Tani, talaga amarigatan ak nga agrukob. Dakil nga minan ti tiyan ko. Ay na. Makaginawa ita ni Meli. Taadda ka akadwana, ading kaw. Ay, hawan akaka. Kaya't kumuti agyan dito'y tapno makadwak ti anak ko. Nagasat ka. Tanasing pati manugang mo. Jay dadu maamanugang ko.
Saan da palubusan dagiti anak ko nga umay pumasyar dito'y ayan kaw. Ay, wen kaka. Adda ka no kasta manugang. Ay, aw-awatek latan Nuan yati ka babalain dagiti manugang ko. Talaga nasingpet kayo, Tata Anton. Man nakaawat kayo. Kasta ti rumbeng, balasang ko. Nasingpot mo't day takaaruba yu anya anak ko. Masyanak nga rod kan kwa na nanang. Taado nga agpaiso ti anak na. Ngam, may sa ti umay mang sarsarong karkan kwa na no daduma. Adayo ka di tinakaikamangan dagiti anak na. Wen ka no. No kasi nga agmay sa dita sirok ti kayo. Mapan ko kasarsarita. Kasta talaga tinataenganen. Kanayo na apadpadaanan ti anak na nga umay sumarungkar. Kasta ka di, nanang? No agkabanwag pa iti tao, adu ti mabalin na pagpalabasan ti oras. Agtrabaho, agpasyar, kenda dumapay. Iso asaan na unay amarik na ti iliw ken ti panagmaymay sana. Ngam no nataenganen, nakapsuten. Namnamaan na latan ti panang sarungkar dagiti anak na kenkwana. Amuyo, nanang. Idida mo. Mabutengak iti pagrebengak kas may nga ina. Kayat ko amay salaang ti agbalin nga anak ko. Tapno sa anak amarigatan nga agaw awir. Ngam idi nakasarsaritak ni Tata Anton. Nagbaliw ti panirigak iti biyag. Naikat ti buteng ko ang maaddaan iti adu nga anak. Imbag man, tanabawing na ti kapanunutam anak ko. Nanang, adu tinaadal ko kini Tata Anton. Ay kat nasaya at nga rod anak ko. Taado tinaadaw mo ana imbag asursuro ken ni Kaka Anton. Nanang, masapul adagiti anak. Saan da abaybayan dagiti naganak da? Tano awan tinaganak, awan damat nga anak. Idida mo, kabuteng ko ti pagrebengak iti agbalin nga anak ko. Ngem gapo kini Tata Anton, napunas dayta akinatakrot ko. Kastan, katagyaman ak iti anos yo, anang yurnos iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Meli. Pagayam Meli, saan matadakas ti maaddaan iti adungan anak? Basta lakit di maipaayan yu ida iti nasaya at masakbayan. Ken maiwanwan yu ida iti nasaya at akababalin, tapno saan da dumakkel, asakit ti ulo. Palagip met da ito'y kadagiti anak. Asaan yu kumamat at alikudan, wenno baybayan dagiti naganak yu, nang runa no agkapsutdan. Laglagi pa nyo, ano awan da, awan kayumet. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Meli at taga Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Steph Mero. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.